combining breathtaking scenery with unique biodiversity. Its ecological significance and the livelihood it provides to local communities make it an essential and cherished resource in Malawi. Okupatsani nkhani ndine Sibongile Yambo poyamba mitu yake. Bungwe la APAM ladandaula ndi kuchedwa kwa polisi kufufuza milandu yokhudza kuzembetsa ndi kuphwanya khungu la chaubino. MACRA ikulingalira zochita mgwirizano ndi mayiko oyandikana ndi dziko lino kuti akhazikitse malo olumikizirapo zipangizo za makono. Olimbikitsa amayi kukhala m'maudindo ati ganizo la Joyce Banda lokapikisana nawo pa udindo wa president wa PP limbikitsa amayi kutenga maudindo akuluakulu mundale. Ndipo mzamasewero bungwe londetsa masewero ampira wamanja la NAM likhazikitsa mpikisano wa dziko lonse wa matimu omwe achita bwino mzigawo tindizi komanso zambiri. Bungwe lona za anthu akhungu la chaubino la APAM lati ndodandaula kuti zomwe zikuchedwetsa kwa polisi kufufuza milandu yokhudza kuzembetsa komanso kuphwanya khungu la chaubino mdziko lino. Mtsogoleri wa APAM Young Mohamba wati izi zikuchititsa kuti anthu akhungu la chaubino asalandire chilungamo zomwe zikukolezera nkhanza kwa anthuwa. Iwo ayankhula izi pomwe khoti lalikulu Kasungu lagamula anthu asanu kukhala ku ndende zaka 40 ena moyo wawo onse pa mlandu wokupha mwana wa zaka zitatu wa khungu la chaubino mchaka cha 2022. Zuleka Nanguwa ndi zambiri. Mtsogoleri wa bungwe la APAM Young Mohamba wati ngakhale bwalo la milandu lapereka chilango chokhwima kwa anthu asanuwa, anthu akhungu la chaubino akulepherabe kupeza chilungamo mdziko lino. Bungwe la APAM lati apolisi adakafufuzabe milandu ina yochokera mu 2013 ndipo milandu 27 idakali ku mabwalo a milandu zomwe ndizodandaulitsa. Zimene zikufunika kuti tikhale basi tione bwinobwino kunena kuti tingapange bwanji malamulo athu mapolisi athu kuti tionesese kunena kuti anthu achaubino maufulu awo aziyapeza musavuta. Komanso anzathu apolisi akuyenera kunena kuti ma investigations zawo apange ukhwima kwambiri, milandu yambiri ma investigation angokhala mpaka pano. Nthambi yona za mabwalo a milandu sinayankhulepo pa nkhaniyi. Koma mneneri wa polisi mdziko lino Apita Kalaya wati akumvetsetsa madandaulo a bungwe la APAM, koma wati milandu ina imatenga nthawi kufufuza. Chimene APAM ayenera kudziwa nchonena kuti kufufuza nkhani si chinthu chophweka. Nthawi zina nkhani imachedwa kuyimaliza kufufuza chifukwa kuti nkhaniyo ili complex kapena kuti inadutsa mwambiri. Ndipo nthawi zina kafufu amatenga masiku ochepa chifukwa nkhani ndiyosavuta kufufuza. Pali nkhani zina zimene mpaka napano tikanazifufuzabe. Kusonyeza kuti kufufuza nkhani nthawi zina zimatengera kuti nkhaniyo ndiyovuta bwanji. Talandira Chirwa yemwe anali mwana wa zaka 3 wa khungu la chaubino anaphedwa mu 2022 ku Kasungu. Zuleka Nanguwa, Zodiac, Lilongwe. Bungwe la MACRA lati lilingalira zochita mgwirizano ndi mayiko ena oyandikana ndi dziko lino kuti limodzi akhazikitse malo olumikizirako zipangizo za makono monga lamya zam'manja ndi makina a kompyuta. Bungweli linakanika kukhazikitsa malo otere mdziko lino chaka chatha. Mkulu wa MACRA Daud Suleiman watiuza kuti ganizo liladza pofuna kuonjezera chiwerengero cha anthu ofuna zipangizozi. Wapampando wa bungwe la ICT Association of Malawi Clarence Gama ngakhale wayamikira ganizoli wati pakufunika pakhale ndondomeko zoyenera zosamalira zinyalala zodzaka mpaka zipangizo za makonozi. John Pokayuni walemba ripotili. Mchaka cha 2021 mkulu wa bungwe la MACRA Daud Suleiman anafotokoza kuti bungweli likufuna kukhazikitsa malo apadera oti akatswiri adzilumikizirako zipangizo za makono monga lamya zam'manja ndi makina a kompyuta mwazina pofika mchaka cha 2023. Pamene nthawi yomwe anafotokozayi yadutsa, a Suleiman ati ganizoli likadalipo ndipo pano mogwirizana ndi akatswiri akuunika momwe ntchitoyo angayigwirire.
komabe iwo ati kupatula izi bungweli likuganizira zochita mgwirizano ndi mayiko omwe ayandikana ndi dziko lino kuti akhazikitse malo olumikizira zipangizo zamakonozi limodzi, ponena kuti kutero kuli ndi phindu lalikulu. Ntchito za makina a kompyuta ndi makina a foni zam'manja ndi njira yokhayo imene yaonetsera kuti mayiko ambiri amene akutukuka o mayiko ena amene akupititsa patsogolo ntchito za chuma chawo akutsata kagwiritsidwe ntchito ka makina a kompyuta ndi makina a mafoni am'manja. Ngakhale wayamikira ganizoli, wapampando wa ICT Association of Malawi a Clarence Gama wati mpofunika kuonetsetsa kuti pali ndondomeko zabwino zosamalira zinyalala zokhudza zipangizo zamakonozi. Plant imene itayikidwa kaya ndi ku Malawi kuno kaya ndi one of the nearby regions tisaiwale kuyika ndondomeko yoonetsetsa kuti zinyalala zimenezi zizitayidwa bwinobwino kuopa kuwononga dziko lathu lino komanso kuopa kuwononga anthu makamaka kuwapweteka anthu munjira zosiyanasiyana. Akatswiri amati kukhala ndi malo olumikizira zipangizo zamakonozi mdziko lino kungapangitse kuti anthu adzigula zipangizozi pa mtengo womverera. Ndine John Paul Kayuni, malo mwa Zodiac. Nduna yona zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu yomwenso ndi mnene wa boma yati boma lipitiriza kugwiritsa ntchito malamulo oletsa anthu kunyoza kapena kubera ena kudzera pa intaneti pomwe nzika zina zikuonetsa kusakondwa ndi mmene boma lugwiritsira ntchito zinthuzi. Akunkuyu omwe amayankhula ndi atolankhani pa msonkhano ozindikitsa anthu ntchito za bungwe la MACRA anati omwe sakukondwa ndi malamulowa ndi omasuka kupempha kuti awunikireso. Christopher Sande andi zambiri. Bungwe la Malawi Communication Regulatory Authority MACRA layamba kuchititsa zokambirana ndi magulu osiyanasiyana mdziko lino pofuna kuwafotokozera mmene bungweli limagwirira ntchito zake. Anthu osiyanasiyana anapereka nkhawa zawo pa zokambirana zomwe zinachitika ku Blantyre lolemba, pomwe ena mwa iwo anadandaula kuti anthu ofuna ziphaso zogwirira ntchito amalipira ndalama zambiri, pomwe ena mwa iwo amawapempha kuti adzilipira kudzera mu ndalama zakunja $, komanso kupereka nkhawa yakagwiritsidwe ntchito ka malamulo omwe alipo oteteza anthu kudzera ku intaneti. Nduna ya zofalitsa nkhani yemwenso ndi mneneri wa boma a Moses Kunkuyu anati ngati anthu sakukondwa ndi malamulo omwe alipowa akhoza kunena kudzera ku nyumba ya malamulo kuti malamulowa asinthidwe. Chimene chimatipanga guide nthawi zonse kapena chimene chidzitipanga guide nthawi zonse ndi kukhala pa lamulo. Tikati lamulo likutere tiyendetsa lamulolo malinga ndi mmene lili pa nthawi imeneyo mpaka lamulo lidzasinthe limene likhoza kuziyang'ana mwa mtundu wina. Mwachitsanzo kuli nkhani izi zokuti pogwiritsa ntchito malamulo anthu ena akatukwanizana kayankhula dzipongwe pa masamba anchezo kuti amene alakwira ena ngati wina akudandaula kuti mwanditukwana pamene mwandionongera dzina langa pa masamba anchezo, lamulo limene lingagwire ntchito wina aliyense atatukwanidwa ndi lomwe limene lagwire ntchito nkhale otukwanidwayo ali wakuboma kapena nkhale ali president amene. Mkulu wa bungwe la MACRA a Daud Sulemani anati bungweli lipitira kugwira ntchito zake motsatira malamulo maka poyang'anira zofuna za Malawi onse mdziko lino. Ndiye ntchito yathu sili kuti timangozigwirira patokha koma ntchito yathu tugwira ndi anthu osiyanasiyana. Ndiye ndipofunikira kwambiri kuti ngati ife abungwe la MACRA tidzitha kupezeka, tidzitokhala nawo kuwapatsa mwayi a Malawi woti atha kubwera nkufufuza za zimene timachita. Malo mwa Zodiac, ndine Christopher Sande. Bungwe la Chikristu la More Than a Mile Deep lalangiza mipingo mdziko lino kuti izisindika pa maphunziro akusintha kuganizidwe kwawo otsatira kuti miyo yawo izisintha madera onse kuonjezera pa uzimu. Mbusa James Zinyamaphiri wati mipingo ili ndi anthu ambiri osauka komanso okhudzidwa ndi katangale kamba kuti sanasinthidwe m'maganizo. Iwo ayankhula izi pomwe amapereka masatifiketi kwa anthu 35 omwe amaliza maphunziro awo akusintha kwa kaganizidwe a zaka ziwiri. Nomkubwi andi zambiri. Mtsogoleri wa gulu la Chikhristu lolimbikitsa kusintha kaganizidwe Mbusa James Zinyamaphiri wati nzomvetsa chisoni kuti dziko la Malawi limatchuka pa zinthu zolakwika monga katangale, umphawi komanso njala. Iwo ati zizili chonchi kamba kuti kwa nthawi yayitali mipingo yakhala ikutsindika kwambiri pakuphunzitsa anthu za moyo wauzimu malo moonikiranso moyo wathupi komanso chikhalidwe. Polankhula pamwambo omwe amapereka certificate kwa anthu 35 omwe amaliza maphunziro awo akusintha kwa kaganizidwe kwa zaka ziwiri, Mbusa Phiri wati nthawi yakwana yoti mipingo ikhazikike pophunzitsa otsatira ake
zakusintha kaganizidwe ndi cholinga choti miyoyo yawo, mabanja awo komanso madera awo atukuke. Ngati maulaliki a Yesu Khristu analionena kuti munthu tisamangoyang'ana zokha zoti za kuzimu zokha komanso tiziona kuti kodi kuthupi munthu yakukhala bwanji. Mmodzi mwa anthu omwe akhala kuchita nawo maphunzirowa Rufus Nsama ati nthumwi 35 zomwe zaphunzira maphunzirowa zadziwa zamomwe zingasamalire nthawi, kupanga dongosolo la zachuma komanso mabizinesi kupatula kumoyo wauzimu. Ine maphunziro amenewa andisintha kwambiri banja langa, ngakhale kumpingo wanga panopa ngakhale kumpingo akundidalira kwambiri, ngakhale kubanjaku ndadziwa kupanga time table mmene ngayendere kuti wodi muntchito ndikozoyigwira bwanji ndikozogawa bwanji. Bungwe la mipingo la Evangelical Association of Malawi lulimbikitsa ntchitoyi m'boma la Kasungu ngati chida chothandiza kuti anthu asinthe kaganizidwe m'mipingo. M'malo mwa Zodiac kuno Kasungu, ndine Nowo Nkubwe. Banki ya National yapeka fridge yosungira magazi ya malita 600 pa chipatala cha boma ku Mulanje ya ndalama zokwana 40 million kwacha. Modzi mwa akuluakulu ku banki ya William Chetsala anati thandizoli ndi mbali ya 2% ya phindu la banki lomwe yamathandizira pa ntchito za umoyo, maphunziro, chilengedwe ndi zina. Hastings Jimani walemba ripotili. Oyankhula alolemba atapereka fridge yosungira magazi ya malita 600 pa chipatala cha boma ku Mulanje, mmodzi wa akuluakulu ku banki ya National a William Chetsala anati thandizoli ndi gawo limodzi pa ntchito zothandiza dziko lino m'magawo osiyanasiyana. Iwo anati agwiritsa ntchito gawo limodzi la 2% ya phindu lomwe amapeza pa ntchito zake pogula fridge iyi. Ngati polisi ife ku banki kwathu timati tikagwiragwira ntchito muchaka muja ndikupanga profit 2% ya profit imene timatsana titalipira misonkho yonse kuboma timayitenga ndogwisa ntchito yothandizira zinthu za umoyo ngati mwationa lero, za maphunziro komanso zobwezeresa chilengedwe, zothandiza achinyamata ndi ntchito zina zambiri. Dotolo wankulu pa chipatalachi Dr. Loini Mchiko anati fridge iwathandiza kwambiri populumutsa miyoyo ya anthu, makamaka ana zaka zosapita zisanu, amayi omwe ataya magazi ambiri pobereka, ovulala pa ngozi ndi odwala matenda a kansa. Iwo anati fridge izithandizanso zipatala za Mulanje Mission, Holy Family ndi chipatala cha John Chilembwe chomwe chili mboma la Phalombe. Tinanayo fridge ina imene sanathandiza ndi amana blood transfusion, koma imene yoyo inali ya mlingo ochepa, mlingo wake unali wa 400 liters, panopa tawonjezedwa ndi ina ya 600 liters. So malingana ndi khumbo limene limakhala kuchokera kwa zipatala zimene ndatchula zija linali lochulukirapo ndi ya 400 makhangati macheperako, so mmene ationjezera ndi ya 600 zisoneza kunena kuti no zipatala zonse zifikiridwa mokwanira. Mkulu ona za malonda ndi kufalitsa nkhani ku bungwe la Malawi Blood Transfusion Services MPTS Janet Katonda anathokoza banki chifukwa cha fridge yomwe ati izithandiza kwambiri zipatalazi kuti zizipeza magazi mosavuta. Mtengo wa fridge malinga ndi Chetsala ndi 40 million kwacha. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mulanje, ndine Hastings Jimani. Mona nkhani pano pa Zodiac ndizi komanso zambiri mukhale pomwepo. Life moves fast, and so should your packages. Say goodbye to waiting and hello to convenience with Post Courier, your go-to courier service. When you choose Post Courier, you're choosing speed, reliability, and peace of mind. I can always count on Post Courier for quick and safe deliveries. They never let me down. Takulandaniso autonomy tuyankhanisi. Bungwe la APAM la dandaula kuti ndi kuchedwa kwa polisi kufufuza milandu yokhudza kuzembetsa ndi kuphwanya khungula cha ubino. Makra ikulingalira zochita mgwirizano ndi maiko oyandikana ndi dziko lino kuti akhazikitse malo olumikizirako zipangizo za makono. Olimbikitsa amayi kukhala m'maudindo ati ganizo la Joyce Banda lokapikisana nawo pa udindo wa president pa PP lilimbikitsa amayi kutenga nawo maudindo akulu mundale.
mzamasewero bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja la namu lati likhazikitsa mpikisano wa dziko lonse wa matimu omwe achita bwino mzigawo. Popitirira ndi nkhanizi, mabungwe olimbikitsa amayi kuti azikhala m'maudindo ofanana ndi abambo mdziko lino ayamikira ganizo la mtsogoleri wakale wa dziko na Joyce Banda loti akapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha PP ku msonkhano osankha adindo mseptemba. wa mpando wa bungwe la NGO Gender Coordination Network Margaret Katwera Banda wati amayi ambiri akhala kutenga maudindo apansi, koma nthawi yakwana yoti amayi ambiri azilakalaka kutenga maudindo akuluakulu. Mtsogoleri wa gulu la Center for Civil Society Strengthening Viwemi Chavula wati zomwe abanda anena azikuyenera kulimbikitsa amayi ena mzipani kutenga maudindo akuluakulu. Patsogolo pa msonkhano wawo wachisankho omwe ukuyembekezeka kuchitika mwezi wa Septemba uno, Dr. Joyce Banda akufuna kukapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi. Abanda akuti adatenga kale kalata zoonetsa chidwi chopikisana nawo. Kutsatira izi, wapampando wa bungwe la NGO Gender Coordination Network Margaret Katwera Banda wati iyi ndi nkhani yabwino chifukwa pakufunika amayi ambiri kuti azitsogolera zipani za ndale. Kuonetsa chithunzithunzi chabwino kuti ndekuti azimayi alipo amene ali ndi chidwi otafuna ayimire, chikhalenso chitsanzo kwa zipani zina kuti apereke mwayi ngati umene kwa azimayi, nawonso apange nawo mpikisano pa maudindo amene amaoneka ngati sa azimayi. Chifukwa mukayang'ana zipani zambiri maudindo ena ake amakhala ndi azibambo. Kumbali ina, mtsogoleri wa bungwe la Center for Civil Society Strengthening Viwemi Chavula wati chikhumbo chawo ndikuona amayi ochuluka akutenga nawo mbali popanga ziganizo zikuluzikulu pa ndale mdziko lino. Tikapeza amayi kuti akuonesa chidwi chimakhala chinthu chosangalatsa kwambiri, ndiponso tachilandira kwakukulu kufunanso amayi angapo amayi ambiri muzipani mosiyanasiyana kuti nawo ayime pa maudindo akuluakulu, zimene zimathandizira kwambiri kuti utsogoleri wathu utseguke nkukhala ndi magulu onse amene athandizira pa chitukuko cha dziko. Pakadali pano ku nyumba ya malamulo aphungu achizimayi alipo 40 mwa aphungu 193. Malo mwa Zodiac, ndine Leah Malikano, Lilongwe. Bungwe la World Vision latsindika kufunika kulondoloza ana aulumali madera kuti zithandize kuthetsa mavuto omwe anawo akumana nawo. Modzi mwa akuluakulu bungwe la Charles Chimombo wati magulu ena okhudzidwa samadziwa nyumba zomwe zili ndi ana aulumali ndipo samalondoza moyo wawo kuti adziwe mavuto omwe akukumana nawo zomwe zimadzetsa nkhawa pakati pawo. Iwo amayankhula izi ku Lilongwe potsegula msonkhano wa masiku asanu wa World Vision komwe kuli nthumwi za mayiko 10 kugawana nzeru komanso kuphunzira zomwe mayiko ena akuchita potukula miyoyo ya anthu aulumali. Zuleka Nangowa walemba ripotili. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Vision a Charles Chimombo wati ana ambiri aulumali akusowekera thandizo mdziko lino kamba kuti magulu okhudzidwa sakumawalondoloza ana wa m'madera. Iwo ati ngati bungwe akufuna kuti aonetsetse kuti akudziwa nyumba zomwe ana aulumali akukhala ndi kuthana ndi mavuto omwe akumana nawo. Kuti tionetsetse kuti ana amene wawo akudziwika kumene ali, mavuto awo adziwika, and then anzathu ngati amene angathe kuwathandiza. Monga mwachisanzo ma area amene timagwira ntchito timakhoza kuwayitana anzathu a Bet Cure kuti athandize ana amene m'madera momwemo. Nduna yoona zakusasiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza yati boma ndilodzipereka pa ntchito yopititsa patsogolo ufulu wa anthu aulumali mdziko lino. Zikupezeka zimene zili mu lamulo lija kuti kodi zikupita kumakuka, zikupita m'madera mwathu, kodi zikuchitika ngati dziko, kuti kodi ana asamalidwa bwanji, atetezedwa bwanji aulumali tsono. Zimenezozo zimene tikufuna kuti tione, tiphunzire. Ndi amene ali mmenemu ndithu ndi makaulo osiyanasiyana amene aphunzitsane kuti nkhani ya maphunziro, nkhani ya za umoyo iyende bwanji pa nkhani kuti anzathu aulumali akupeza zinthu zimene zizi. Boma lachenjezanso makolo omwe ali ndi ana aulumali kuti aleke kuwabisa mnyumba zawo, kunena kuti uku ndikuwaphwanyira ufulu. Zuleka Nangowa, Zodiac, Lilongwe. Banki yaikulu mdzikono ya Reserve yabwerezanso kufunika kuti amalawi azindikire kuti ndalama zing'ono
kuphatikizapo zachitsulo ndi zovomerezeka komanso zogwirabe ntchito. Mkulu woona momwe ndalama zogwira ntchito ku banki ya Samuel Senzani wanena izi ku Lilongwe pa zokambirana ndi nthambi ya polisi Mavenda, komwe anati kukana ndalamazi kapena kuziononga ndi kulakwira malamulo. Ndipo tili mkulu woona momwe ndalama zikugwirira ntchito ku Reserve Bank Samuel Senzani wati banki inalandira madandaulo ochuluka kuti abizinesi ena akukana kugulitsa katundu anthu akapereka ndalama zachitsulo komanso 20 kapena 50 kwacha. Iwo aonjezera kuti mauthenga ena okhudza kuononga ndalama zapepala makamaka m'maukwati ndi malo ena zikuchuluka nchifukwa anayitanitsa asing'anga, mavenda, oyendetsa miyambo ndi apolisi kuti awaphunzitse za nkhanizi kuti nawo akaphunzitse ena. Reserve Bank of Malawi ili ndi udindo oonetsetsa kuti amalawi ali ndi ndalama zakwacha za mapepala komanso zachitsulo kapena kuti za mfwaliwali kuti zidzathandiza amalawi kupanga malonda munjira zosiyanasiyana, kulipira ma school fees ndi zina zotero. Komano zikupezeka kuti anthu tikuwononga ndalama zimene zizi kupyolera kuziponda maukwati mzinkhoswe komanso kuziyika m'malo onyowa ngati m'misika, malo okuda ngati kwa anzathu ogulitsa makala. Ichichi chikupangitsa kuti nthawi imene imayenera igwire ntchito ndalama iliyonse ichepetsedwe. Ndeno a Reserve Bank amene tabwezeretse ndalama zonongeka ndi ndalama zina zatsopano. Mkulu woona zachitetezo cha madera ku nthambi ya apolisi Jacqueline Kainja wati apolisi apitirira kuonetsetsa kuti anthu akutsatira malamulo okhudza ndalama kwinaku akuwaphunzitsa. Nkhani yakusagwiritsa bwino ntchito ndalama tonse tithawira umboni kuti zikumativutirapo ndithu. Ndi chifukwa chake Reserve Bank anaona kuti mogwirizana ndi ife apolisi mwina tipitenso pa ground kuti tikayese kuwakumbutsa anthu kuti tikuyenera kugwiritsa motani ntchito ndalamayi. Chifukwa malamulo akutiuza mmene tingagwiritsire ntchito ndalama, malamulo akutiuza ndalama itiyo imene ikugwirabe ntchito, koma pakali panopo malamulo akunena kuti ndalama ina iliyonse ya Malawi munomo ikuyenera igwiritsidwe ntchito. President wa bungwe la anthu oyendetsa miyambo ku Lilongwe Aking'weo Liphuka wati izi ziwathandiza kuti azikadziwisanso ndi kuyendetsa bwino miyamboyi kuti anthu azidziwa kuti ndalama zachitsulo zikugwirabe ntchito komanso za mapepala zofunika uzisamala. Titokoze kwambiri msonkhano umene utithandiza ife kwambiri chifukwa ndakamba kale ndine president wa Master of Salon Association. Ntchito yathu timayendetsa miyambo yosiyanasiyana, maliro, mzikwati, mzinkhoswe, ma bridal shower, mmene mutu ndi mmene ndalama zimaonongeka nthawi zambiri ngati tikapanda kusamala. Malingana ndi Senzani, ndalama zonse za Reserve Bank kuyambira 1 tambala mpaka 5,000 kwacha ndi zovomerezeka ndipo zingathe kugwiritsidwa ntchito kulikonse m'dziko lino, ndipo aliyense okana kapena osasamala ndalamazi adzayimbidwa mlandu. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Munkhani za msangulutso gulu la chinyamata ochita zisudzo ojambula kanema komanso akonzi amasewera pa kanema kasungu la Kasungu Film Collective lati lakonzekera zokonzekera zonse zili mkati kuti akhazikitse kanema watsopano otchedwa Beyond Side imwe ajambula mbomalo. Mkonzi wa kanemayu Patio Music wauza Zodiac kuti sewero la pa kanemali alikhazikitsa pa 26 Julayi pofuna kupeka mpata kwa okonda zisudzo kuti aone luso la mbomali pokonza mafilimu nonkugwi andi zambiri. Atadikira kwa nthawi yayitali anthu okonda sewero la pa kanema ku Kasungu akhala ndi mwayi onela kanema imwe akumutcha kuti Beyond Side. Kanemayo ajambula komanso kukonza ndi achinyamata ochokera mboma la Kasungu pansi pa gulu lomwe amali cha Kasungu Film Collective ndi thandizo lochokera ku Pep Food Production. Sewero la pa kanemali limakamba nkhani yokhudza mnyamata wina yemwe anali ndi ulumali wakusaona koma posatengera ulumali wake adakwanitsa kugonjetsa zovuta zomwe amakumana nazo mmoyo wake. Mkonzi wa sewero la pa kanemali Patio Music wauza Zodiac kuti cholinga cha kanemayu ndikufuna kuphunzitsa anthu kuti kulumala sikulephera. Filu imene chijambulireni tayisunga kwa nthawi yayitali komano chifukwa cha kuti chinthu chapsa chipite ku anthu takuza kuti anthu akhale ndi chidwi komanso abwere adzaonere kanema ameneyo pa 26 Julayi kwa Kasungu. Music apempha anthu mdziko muno kuti apitirire kuthandiza anthu okuza sewero la pa kanema ndi cholinga choti ntchito yokonza kanema mdziko muno ipite patali. Luso lopanga makanema kuno Kasungu likuyenda bwino kwambiri chifukwa ngati kanema ameneyo
ndoti ine amene ili pano namene naphunzitsa chinyamata enake 16 kupanga makanema ndaphunzitsa paka zimene jazo namene apanga kuti kanema uyu akhalepo ajembona anyamata paka amene owo ndiye ndiona kuti tsogolo limo muno Kasungu pankhani kupanga makanema mkazi wa munthu chonchi m'malo mwa Zodiac kuno Kasungu ndine Nowo Nkubwi. mzamasewero bungwe loyendetsa masewero ampira wamanja la NAM lati likhazikitsa mpikisano wa dziko lonse omwe udzikhuza matimu omwe achita bwino mzigawo ati pofuna kupititsa patsogolo masewerowa omwe akhala kupita pansi. mlembi wa bungwe ili Amikani Kauma wati kuyamba kwa mpikisanowu kutengera kupezeka kwa ndalama ndipo apempha kampani kuti zithandizepo pa mpikisanowu. masewero ampira wamanja akhala opanda mpikisano wa dziko lonse koposera zaka zisanu ndi ziwiri kutsatira kutha kwa mpikisano wa mtsogoleri wa dziko m'mbuyomu. apaso ndi pa mtsizo pa nkhanizo matisanasiyane nayiso mitu yake. bungwe la APAM ladandaula ati ndi kuchedwa kwa apolisi kufufuza milandu yokhudza kuzembetsa ndi kupha anthu osakhungula chaubwino. MACRA ikulingalira zochita mgwirizano ndi mayiko oyandikana ndi dziko lino kuti akhazikitse malo olumikizirapo zipangizo za makono. olimbikitsa amayi kukhala m'maudindo ati ganizo la Joyce Banda lokapikisana nawo pa udindo wa president wa PP lilimbikitsa amayi kutenga maudindo akuluakulu mundale. ndipo mzamasewero bungwe loyendetsa masewero ampira wamanja la NAM lati likhazikitsa mpikisano wa dziko lonse wa matimu omwe achita bwino mzigawo. pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. mwakoma nonse. Ino ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Iwe Zodiac.